السلام عليكم. محاضرتنا about gout and hyperuricemia. الgout هو one of the most inflammatory joint disease that is more common in men than in women. تأثر على المن يعني بالادلت age، خاصة بعمر الثلاثينات، أربعينات، ممكن حتى الخمسينات. وتكون بالفيميل with increased age، خاصة بالبوست menopausal age اللي هو after decrease of estrogen، باعتبار الاستروجين عنده uricosuric effect. result from deposition of monosodium urate in the joints، خاصة البيج toe. ممكن أيضا كان affect الelbow، الفingers، الكني، لكن mainly هو يأثر على البيج toe. الكرونيك hyperuricemia ممكن تكون associated with increased production or decreased excretion of the uric acid اللي هو final metabolite of endogenous and dietary purine metabolism. بالنسبة لهذه الصورة راح توضح لنا شلون المونوصوديوم يوريت crystals deposit in the joint بهذه الطريقة. الباثوفيزيولوجي of hyperuricemia and gout إنه اليوريك أسيد هو mainly byproduct from the breakdown of cellular nucleoproteins اللي هو ممكن يكون synthesized in the body، أو ممكن الثلث من عنده يجي عن طريق الدايت اللي احنا نتناوله اللي هو مثل red meat، السي فود. الإنسان وبقية الثدييات يكون عندهم يفتقرون إلى الإنزيم يسمى اليوريكيز اللي هو مسؤول عن الديجراديشن of uric acid إلى more soluble allantoin resulting in higher concentrations of urate close to the level of solubility. لهذا احنا من يتعدى الليفل اوف يوريك اسيد مرحله الساتوريشن اللي هو 380 مايكرومول بير لتر، من يكون اكثر راح يبدي يصير له precipitation as monosodium urate، وبسبب انه احنا نفتقد لهذا الانزيم اللي قلنا عليه اليوريكيز اللي هو ما يقدر يحوله الى more soluble compound. هذا الدايجرام أيضا يوضح لنا أنه البيوري نيوكليوتايد راح يتحول إلى هايبوكسانثين ومنها إلى زانثين وإلى يوريك أسيد. طبعا الهايبوكسانثين تو زانثين راح يتحول بالزانثين أوكسيديز اللي هو الإنزيم اللي راح يشتغل على الألوبيورينول والإكسوبيورينول. وأيضا بقية الدراجز تشوفوا كل واحد شنو يستهدف من الباثوي هذا. راح نجي على شرح الأدوية بالمحاضرة. بالنسبة لل gout symptoms أو presentations، طبعا patients راح يكون associated with pain. ال pain increased until reach the maximum pain at 6 to 12 hours of attack. ورا 6 إلى 12 ساعة من الأتاك راح يكون ال pain كلش قوي، وممكن يكون ال patients يعني ال pain هذا غير محتمل، بحيث ما يقدر يعني حتى إذا كان cannot touch the site of pain. ممكن أيضا fever، erythema of the joint. ممكن عندنا associated leukocytosis increase بالوايت بي سي. another symptoms نقدر نشوفها أيضا بالصورة. causes of primary and secondary gout. طبعا احنا عندنا primary gout والsecondary gout. البرايمري هو اللي يكون not a consequence of acquired disorders but is associated with rare inborn errors of metabolism، غالبا سبب خلل بالميتابوليزم أو مثلا genetic defects أو isolated renal tubular defects. والأما secondary gout هو consequence of the use of specific drugs or develops as a consequence of other disorders. نشوف بهذا الجدول البرايمري gout شنو أسبابه والسكندري gout شنو أسبابه. بالنسبة للريسك factors there are many risk factors associated with gout and hyperuricemia. أول شيء عندنا الجينيتيك. genetic background of gout
has identified several renal urate transporters تأثر على البوليمورفيزم مع الترانسبورترز مثل عندنا اليوريت 1 and GLOT 9 اللي هم هذول راح يكون خلل بالجينز المسؤول عن هذه الترانسبورترز اللي هي فوريوريك أسيد. لهذا هذه عندنا ممكن تصير مشكلة. renal disease renal disease أيضا ممكن يكون واحد يؤدي للثاني. الهايبريوريسيميا can lead to renal disease and renal disease can lead to hyperuricemia. Hyperuricemia associated with the primary kidney disease, but kidney damage may arise secondary to gout as a consequence of the deposition of urate crystals. طبعا بما انه انا احد الاسباب من الانكريز باليوريك اسيد والجاوت هو decrease excretion، فاكيد البيشنتس اللي عنده renal failure راح يعاني من decrease excretion of uric acid وبالتالي increase risk of gout and hyperuricemia. ايضا عندنا comorbidities for example عندنا الobesity والديسليبيديميا والجلوكوز intolerance والهايبرتنشن، كل هذه شافوا كريسك فاكتورز بالستاديز ممكن تؤدي الى increase باليوريك اسيد ليفل. ايضا الدايت خاصه الريد ميت، السي فود كونسامشن، سوفت درينكس، سويتنرز، المحليات الصناعيه او الاسبارتام، هذه كلها ممكن تؤدي الى زياده اليوريك اسيد ليفل. الكحول كونسامشن ايضا ممكن ياثر لنا باعتبار انه الميتابوليزم اوف ايثانول تو اسيتال كوانزيم بالباثواي مالته راح يؤدي الى تكون الادينين نيوكليوتايد ديجراديشن، وبالتالي راح يؤدي الى فورميشن اوف ادينين مونوفوسفيت اللي هو كبريكيرسر اوف يوريك اسيد. many medications أيضا can lead to increase uric acid like mainly هو diuretics loop and thiazide diuretics. الأسبرين عنده biomodal effect، انتبهوا عليه هذه الفقرة إنه الأسبرين بالهاي دوز راح يكون inhibit الuric acid excretion and increase urate level اللي هي الدوزز الأسبرين عند بالlow doses inhibit uric acid excretion and increase urate levels, while a doses greater than 3 gram per day عنده راح يكون بالعكس uricosuric effect، راح يزيد excretion of uric acid. إذا بالlow dose هو inhibit excretion وبالhigh dose act as uricosuric agent. أيضا عندنا cyclosporine, ribavirin, interferon, teriparatide كلهم can increase level of uric acid. The presentation of gout حكينا عليه إنه ممكن الماكسيمم pain راح يوصل ورا 6 إلى 24 ساعة. البيشنتس راح يكون associated أيضا من increase بالerythrocyte sedimentation rate اللي هو a marker for inflammation، باعتبار هو إحنا الجاوت هو inflammation فراح يزداد ال ESR. Monosodium urates preferentially form in cartilage and fibrous tissue where they are protected from the contact with inflammatory mediators. عندنا ال gold standard for the diagnosis of gout هي ال synovial fluid aspiration. راح ناخذ ال synovial fluid من الجوينت ونشوف إذا شفنا المونوصوديوم urate هذا definite diagnosis for the gout. بالنسبة للتريتمنت طبعا التريتمنت عندنا many aims اللي هي rapid alleviation of the acute attack، بعدين prevention of further attacks, lower serum uric acid level to below saturation point and reduce risk of comorbidities مثل cardiovascular disease with lifestyle modification. طبعا أول شيء نبدأ به هو non pharmacological treatment اللي هو أهم موضوع، اللي هو يبدي بالweight reduction، changes in the diet، نقلل الدايت اللي هو يزيد لنا level of uric acid، increase exercise and reduce alcohol consumption.
treatment of acute attack راح نبدأ بالتريتمنت of acute attack اللي هي ويا الاتاك. طبعا we have three main drugs اللي هو non-steroidal anti-inflammatory drugs اللي هي يعتبر الفيرست لاين. وراء الكولشيسين في حالة انه البيشنت عنده فد contra indication to non-steroidal anti-inflammatory drugs or cannot tolerate it. وراء الكورتيكوستيرويدز أيضا ممكن نستخدم الباراستامول in combination with the weak opiates analgesics like codamol or dihydrocodeine في الكودامول add additional relief for additional relief add-on therapy. نستمر طبعا بالتريتمنت of acute attack for 1 to 2 weeks until the attack is terminated. يعني نبقى على التريتمنت of acute attack من أسبوع إلى أسبوعين. وراها إذا احتاجينا for prevention or treatment of chronic gout ممكن نبدي بيه. The affected joint طبعا should be rested for 1 to 2 days and initially treated with ice بالبداية لأنه شافوا إنه الآيس ممكن يكون عنده significant analgesic effect during the acute attack. بالنسبة لل non-steroidal anti-inflammatory drugs راح يكون ما عندنا one drug is favored over another لأنه كلهم شافوا إنه نفس الإفكت، لكن يبقى حسب الريسك فاكتورز اللي عند البيشنت. مثلا إذا عنده heart failure ما نقدر نستخدمه، إذا عنده renal failure ما نقدر نستخدمه، إذا عنده GI ulcer ما راح نقدر نستخدمه. فراح نستخدم نفضل بهالحالة خاصة إذا عنده GI disease مثلا نستخدم السلكتيف COX-2 سلكتيف، مثلا عندنا السيليكوكسب والإتروكوكسب. شافوا إنه الإتروكوكسب 120 ملغرام once daily ممكن يعادل الإندوميثاسين 50 ملغرام 3 times daily with less side effect. أما بالنسبة للبيشنتس إذا كان عنده heart failure أو عنده cardiovascular disease ممكن نستخدم الكولشيسين، ممكن نستخدم الكورتيكوستيرويدز إذا مثلا إذا عندنا contraindications، لأنه الكولشيسين أيضا ما نقدر نستخدمه بالcardiovascular disease. بالنسبة للبيرسونز اللي يأخذون مثلا diuretics كأنتي hypertensive drugs فقط عندهم hypertension ما عندهم another comorbid conditions، ممكن نستعيض another anti hypertensive drugs مثل اللوزارتان اللي هو شفنا انه عنده uricosuric effect بالإضافة إلى انه الإفكت مالته انه يقلل blood pressure. Patients with heart failures اللي هم on diuretics cannot be discontinued, so certain non-steroidal anti-inflammatory drugs may be preferable in patients on diuretics with indomethacin. ممكن نستخدم السلكتيف أيضا إذا قلنا patient عنده GI problem. Allopurinol should not be recommended commenced during the acute attack. ما نستخدم إذا كان عندنا acute attack ما نبدي بالألوبيورينول. ليش ما نبدي بالألوبيورينول؟ لأنه mobilization flares راح يصير عندنا، راح يهبط اليوريك أسيد ليفل كلش سريع، وراح نتيجة الموبيلايزيشن راح يبدي يوزع اليوريك أسيد بأنحاء الجسم، فبالتالي راح يصير rapid fall and in the serum urate following the initiation of urate lowering، وبالتالي ممكن يزيد لنا المشكلة والأتاك، ممكن يسوي لنا أيضا يرجع لنا إلى severe attack. لكن إذا كان البيشنت أصلا هو دا ياخذ ألوبيورينول ماكو داعي بهالحالة نقطعه. بالنسبة للكولشيسين، الكولشيسين هو started as soon as possible after the onset of an attack and شافوا إنه الميكانيزم مالته إنه arrest the microtubule assembly in the neutrophils and inhibit many cellular functions، وبالتالي يقلل لنا الليفل مال اليوريك أسيد. البروتوكول هسه المتبع إنه يستخدموا 1 gram of 1 milligram of colchicine followed by 500 microgram every 2 hours until the attack stopped or they felt too ill. يعني إما يتوقف الأتاك أو يبدي السايد إفكت مال الدراج، تبدي مثل عندنا نوزيا، الدياريا أو الأبدومينال ديسكومفورت. الماكسيمم طبعا
6 ملغ for single course، وما نقدر نعيد الكورس قبل 3 أيام. side effects مثل ما قلنا colchicines are abdominal cramps، وممكن يؤدينا rarely إلى bone marrow suppression, neuropathy and myopathy.